dong, Mas. Ayo, biru. Salah. Putih, putih. Putih, 11, tenang, kawan. Kawan, tenang. Jaga lapangan itu. Hei. 13, tenang. 13, tenang. Tenang, tenang. Bunuh diri aja. Ayo, putih. Ayo. Masa jauh-jauh, Mas. Yang mana putih? Paling jauh ini. Baru keluar sampai sini. Maju, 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 maju. Bola. Tenang, tenang. Maju. Maju, maju. Maju, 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 maju. Salah. Enak, kiper 22, sadap. Ayo, putih. Mana? Ayo, ayo, naik. Tujuan pergantian pemain dari Paileman FC keluar Alfredo maupun Isbiar, masuk Jarod maupun Jujut. Mari, mari, saudara, saudara, mari, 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 mari. Jalan kaka lala ni, mari, mari. Dua lagi barangkat. Tiga dulu, Ban. Ayo, Putih, ayo. Main bola, main bola. Iya, tahu dia main bola. Abul, abul, abul. Tenang, tenang. 13, tenang. Coba! Orang jujur. Tapi kalau dalam kotak mau melawan. Melawan. Hancur. Hancur dia. Semangat tuh dia. Apa? Indomaret nih. Gimana? Gimana? Semua. Itu buah sisa ya. Itu belakang skor itu. Lara dong pisah itu. Iya deh. Coba. Tenda. Tenda dia. Tenda ji. Ayo. Siapa lagi sekali? Jarum tadi tuh. Maju kiper. Kiper sih. Aduh, kiper sepatu baru talapas bawah, bagaimana? Samua ni muka keren. Sama-sama ada sini. Coba! Betul. Asli dari pusat. Masuk! Bagus, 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 bagus. Hei! Setelah pemain dari Joseph keluar, laga nomor 25 masuk ke nomor 75. Ando. Come on!